Bona tete na bona yeye ndedi nzolo na musango ba be dongolanyu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Bopepe bonde la Yehova e mabolano binyo e mabolano biso. Dimalalanga o mienge ma David mumtoba na mba mwemba dum na miba na di malangamo e sele biso dilonge loba lasu na munienge onyola muyau mwao mwenge bebweya be lalo na dom na miba biso ate bona bongo biso ate bona bongo didongamene owan dikotom o dinalongo dipoina mukambilan mamunienge osenga eyalango mamunienge osenga eyalango minyamasu madinlonge dibake omamongo benginyasu bunyatenge atedisia wolo ndeusukan dimingeya omwenen ndeusukan dimingeya omwenen. Masoma mabena wa niambe weke onyola ndedango na muyao be obole biso bonbunia eselena ealango ebenge o jose mbakasu na owa odinala Yesu Kristo. Amen. Mwenge mwa David mumtoba na mba mwemba dom na miba otene tiela bena loba atopi ngedi po nasengi ngedi iba na nginya nyende nya loba. Amen. Bona tete na bona yeye mun mwenge mwende mwenge mwa lakisane la loba lakisane nikanye pende bia tata na diala hau o mun mwemba mulonge ngoso akwala na Yehova atopinde nge ponde mwasengi nge diba abandolo ninka nyende lambola muenya Yehova atopinge dipo mwasengi nge diba na nongo nde modi ntongo na ingedi ba ipo inde onyola na ponda asengino atimbisele nge naloba atopino omulema mwao buka na nika akasimo omususu mwao mebeyedi ka eyala yena ye mbale yena adubeno dube adubeno nje loba akwadi no nde lemo ngedi nlonde iba to ngedi poni pepe osenga nje loba a akwadi no nyana odube pete lambu mulema mongo mumatimbisele mo mumasabangane mo muma nenge mo na langa mo kambale o nyola ponda te ngeso asengi no e asengi nde na nginya nyende nyaloba nginya nyende nyaloba muna tete muna yeye Senga ní ka ngedi íba nginya nyende nya loba. Nde osɔ́ŋge ní ka nátɛna na ó njiɓaŋgɔ́ nyá muléma nginya nyende nya loba. Nde póndó mɛndɛ nɔ́ ɓwá nyɔ́ŋgá ní nginya. E mɛndɛ́ pɔ́tɔ na wá ó ɓosó ɓwá ɓetɛ́mɛ dí tɔ ɓɔ́ ô dina lá Yesu Kristo. Amen. Etɛ́ŋgɛ́ tetɛ́ ná ná ɓole wá masoma. Onyole yala ngo di sano kwala na bobsela nyolo na eyende lambo di bino. Ndende lambo di madimbele no. Ke di ma bobele nginya wase. Na jene bebolo bao o malonge mabu. Nde na malonge masu. Tata nso asango. Potise yen eyala o moto nya teten. Leye biso o timbiselemo e nange nde ka nyelonge o tete na su di bolane pemo na tena misisa maso na la Yesu Kristo. Mikusa na bana banyuwe odi alongo tete bamsoloki babowedi bato babeboa odi alongo ndabo masuma mbia yen ekombo obodino biso kajabea odi alongo Yehova mwemba mongo odi alongo bana bongo bawele obia na nginya nyende na owa nginya nyende nyongo etiti na tomoto tomonu pepe na to lambo to diwodi pepe. Nginya nyende na owa nika nyulise biso odinala Yesu Kristo. Amen.